Madainn mhath dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine gu math an-diugh. 'S e Diciadain a th' ann, madainn Diciadain, agus abair gu bheil latha àlainn an seo ann am Polasdar a' Chaolais. Tha mi an dòchas gu bheil e cheart cho àlainn far a bheil sibhse, a bheil a' ghrian a' deàrrsadh. Tha mi an dòchas gu bheil, oir 's dòcha gum faigh sibh a-nis cothrom a dhol a-mach agus a chluich agus nach eil sin math dha-rìribh. Nise, seach 's gur e Diciadain a th' ann, 's e seisean car eadar-dhealaichte a th' ann bhon an àbhaist, 's e rud a bhios sinn a' dèanamh an-diugh ach a' leughadh sgeulachdan. Nise, tha fios agam gum bi e a' còrdadh ribh a bhith a' dèanamh tòrr mòr seinn, agus mar sin, tha sinn a' dol a dhèanamh a' chiad òran a bhios sinn a' dèanamh aig a h-uile seisean Bookbug. Agus tha mi airson a h-uile duine a chluinntinn ga sheinn còmhla rium, feumaidh mise tòrr mòr cuideachaidh an-diugh. Nis, mar as àbhaist, Teddy air ar n-uchd, agus dè bhios sinn a' dèanamh? Làmhan an seo, agus an uair sin suas is sìos, gam bragail, agus bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, a bheil sibh air dùsgadh fhathast? Mura h-eil, tha sinn a' dol a dhèanamh sin aon uair eile. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil agus deònach airson seisean an-diugh. Nise, tha trì sgeulachdan agamsa a tha mi a' dol a leughadh dhuibh, agus tha iad aig trì diofar ìrean, agus mar sin, ge bith a bheil thu 3 bliadhna a dh'aois, no a bheil thu 10 bliadhna a dh'aois, tha rudeigin ann dhuibhse. Nise, cuimhnich gum faod sibh halò a ràdh rium uair sam bith, agus gum faigh mise air halò a ràdh air ais ribhse, bidh mi fhathast a' dèanamh sin, fiù 's ged a tha mi a' leughadh, agus 's dòcha às dèidh gach leabhar gum faigh mi air madainn mhath a ràdh ribh. Nise, airson a' chiad leabhar a tha mi a' dol a dhèanamh, feumaidh a h-uile duine a tha ag èisteachd a bhith ga leughadh còmhla rium, oir feumaidh sibh aodainn gòrach a tharraing. Nise, 's e an t-ainm air an leabhar seo, Aodainn Annasach. Agus cuimhnich mar a thuirt mi, a h-uile h-aodann a chì sibhse às an leabhar seo, feumaidh sibhse a dhèanamh còmhla rium, 's nach bi mise a' coimhead cho gòrach sin. Nise, Aodainn Annasach le Nicola Smee. Seall, mise is mo mhàla dearg. Tha mi dòigheil! Tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine agaibh dòigheil an-diugh. Nis, dè bhios anns an ath fhear? Ò, mathan mòr! Tha mise mabach! Tha mi coltach ris. Feuch an dèan sibhse cuideachd e. Thug e leis mo mhàla. Tha mise brònach. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse a' dèanamh seo 's nach eil sibh gam fhàgail 's a' coimhead gòrach nam aonar. Tha mise feargach. Siud mo bheachd-sa dhìot, a mhathain mhòir. Tha mise bragail. Ò, tha e a' tilleadh le tuilleadh mhathain. Tha mise draghail. Dè a tha iad ag iarraidh? Tha mise iomagaineach. 'S tha beagan de chrith annam cuideachd. Cluiche le bàlla. Dè eile? Tha mise Dòigh a-rithist! Seo a-nis, tha mi an dòchas gu bheil sibhse. Nise, tionndaidh an duilleag agus chì thu an t-aodann as annasaiche a th' ann. Nise, ma tha an leabhar seo agaibhse aig an taigh, obraichidh seo fada nas fheàrr na dh'obraicheas e dhuibh an seo. Ach tha sgàthan ann, agus tha mise a' coimhead dha na sgàthan, agus am faic sibh mi? Siud mi an sin! Seo a-nis. Nis, siud agaibh aodann annasach. Agus tha mise a' faicinn gu bheil Ivy ag ràdh madainn mhath. Halò, Ivy. Agus tapadh leat airson na thuirt mi fhèin, mar tha sin uabhasach snog. Agus tha ise ag ràdh gur e mana prìse is ciallach gu Seàrlot. Uill, gheibh sinn thuige ann am mionaid bheag. Nise, an ath rud a tha sinn a' dol a dhèanamh. Seo agaibh, chan eil dràgon san sgeul seo, agus chaidh seo a sgrìobhadh le Lou Carter agus Deborah Allwright. Agus madainn mhath cuideachd gu Grace agus Kirsty, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh, 's tha mi an dòchas gu bheil sibh uile a' suidhe gu math stòlda, gu math sàmhach, agus gu bheil sibh deiseil airson sgeul. Canaidh sinn gur e sgeul mu dhràgon a tha seo. A ghoid air falach bana-phrionnsa. Glè mhìth. Nuair, ah! Cò thàinig air an rathad ach Ridire Calma. Och, taing do shealbh. A thug buaidh air an dràgon, ò, gu sealladh, agus a shaor a' bhana-phrionnsa. Mo ghaisgeach. Agus siud a' chrìoch. Bha siud car goirid, nach robh? Faic sinn gu barrachd às an sgeulachd seo. Ò, tha, dha-rìribh. Ach cha ghabh an sgeul sin innse, oir dh'fhalbh an dràgon is car na chuimhne. An-diugh, cha tèid mise air tòir air spideag de bhana-phrionnsa, agus cha tèid mi a shabaid Ridire Gleansach gaisgeil. Lorgaidh mi sgeul far am faod mise a bhith nam churraidh mar is còir. An toiseach, cò chunnaic e ach bodach beag bonnaich. Halò, nach tig mi nad sgeul? Mu dheidhinn gun glèidh mi thu bhon an t-sionnach bheag luath. Cha tig, cha tig, chan e sin mar a tha, ars am bodach beag bonnaich. Chan eil dràgon anns an sgeul seo. Ah, às a sin, nach do dhìrich an dràgon suas cnoc far an do choinnich e ri muc a' togail taigh le biorain. Halò, nach tig mi nad sgeul? Mu dheidhinn gun glèidh mi thu bhon a' mhadadh mhòr ghlas. Cha tig, cha tig, chan e sin mar a tha, thuirt muc bheag dha, chan eil dràgon san sgeul seo. A-mach dh'fhalbh an dràgon is rinn e air a bhaile. Air an t-slighe, rinn e oidhirp cobhair a thoirt air nighean bheag an Ùisdein Bhàin. Cha tig. Agus air Fionnlagh is Flòraidh, cha tig, cha tig. Ò, agus air caileag bheag a' chòta dheirg, cha tig. Ach duine dhiubh sin, cha ghabhadh dràgon san sgeul. Ò, dràgon bochd. Ach stad ort mionaid, nach ann a chunnaic an dràgon balach a' dìreadh crann fòghnail. Halò! Nach tig mi nad sgeulachd agus gad dhìon bhon uabhar mhòr? Cha tig, cha tig, chan e mar sin a tha, arsa Seoc. Chan eil dràgon san sgeul seo. Dràgon bochd. Fì, fài, fò, fum. An e fàileadh fuil dràgon a tha an-dràsta nam shròin? Ars am fuamhaire le guth cho mòr. Glug, leig às mi, gu dearbha, chan eil mise gu bhith a' tighinn dhan sgeul seo. tachairt an seo? Ò, na can rium. Ò, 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 tiù! Ò, muist mhòr! Gu sealladh! Chuir am fuamhaire às do sholas na grèine. Am faca duine mo bhròg ghlainne? Tog am fàilte a-nochd. Ò, 's e mo shròn a bha siud. Nach toir thu dhomh pòg? Ò, gluais a-nall, siuthad. A dhràgoin, càit a bheil thu? Dh'èigh Bodach Beag a' mhonaich. 'S e tha a dhìth oirnn ach cuiridh. Dè feum a nì mise? Chan e cuiridh a th' annam. Ach san sgeul seo, 's ann air dràgon a bhios feum, arsa Bodach Beag a' mhonaich. Chan urrainn dhomh. An d' fhuair? An d' fhuair? 'S ann dhomh as aithne. Dè tha e a' dèanamh? Mo mhìr agad! Nach bu mhì an cuiridh! Mo mhianach agad! Seall cho dòigheil 's a tha a h-uile duine a-nis. Sin agaibh e ma-thà, sgeul mu dhràgon gaisgeil a thug sreothart do dh'fhuamhaire agus siud a' ghrian a' dol às. Ach cuiridh an dràgon an solas air ais, agus is esan an cuiridh. A chrìoch, fuirich mise, càit a-nis an deach an dràgon? Ò, mo chreach. Ha, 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 siud a-nis, a' dol thairis air an drochaid. Trod, trodan, trod, trodan. Agus siud agaibh a' chrìoch dha-rìribh. Seo a-nis, uill, bha dràgon anns an sgeul ud agus abair thusa gur e gaisgeach a bh' ann, fìor ghaisgeach. Nise, tha mi an dòchas gun do chòrd siud ribh. Agus a-nis, tha sinn a' dol a leughadh sgeulachd mu dheidhinn tòrr mòr charactaran, agus seo agaibh am prionnsa, agus a' bhana-bhuidseach, agus an mèirleach, agus na mathain. Nis, abair thusa gu bheil tòrr againn ri chuimhneachadh. Agus chaidh seo a sgrìobhadh le Alasdair Chisholm. A bheil sibh fhathast a cheart cho cofhurtail 's a bha sibh? Seo a-nis. Tha thu cofhurtail agus blàth anns an leabaidh, Jamie, thuirt Dadaidh. Dè seòrsa sgeulachd a tha thu ag iarraidh a-nochd? Dèan fhèin suas sgeulachd, arsa Jamie, mu dheidhinn prionnsa agus mathain agus bana-bhuidseach agus tuilleadh mhathain. Ceart gu leòr, arsa Dadaidh, carson nach dèan? Seo agad, arsa Dadaidh, sgeulachd air a bheil an t-ainm Am Prionnsa agus a' Bhana-bhuidseach agus am Mèirleach agus na Mathain le Dadaidh Jamie. Uair a bha siud, arsa Dadaidh, bha prionnsa calma ann. 'S e prionnsa gaisgeil agus uasal a bh' ann, agus bha e a' fuireach ann an rìoghachd fada, fada air falbh, far an robh e. Dè cho fada air falbh? dh'fhaighnich Jamie. Dè thuirt thu? dh'fhaighnich Dadaidh. Dè cho fada air falbh 's a bha an rìoghachd? Bha an rìoghachd, arsa Dadaidh, fada, fada air falbh, air mullach na beinne as àirde san t-saoghal. Beinn Hìodaram Hòdaram, far a bheil mathain fhiadhaich agus dràgonan agus madaidhean-allaidh a' gealadh mun cuairt. Dè cho fiadhaich 's a bha na mathain? dh'fhaighnich Jamie. Ò, uabhasach fiadhaich, arsa Dadaidh. Ana mhòr agus molach, le bian tiugh grànda salach agus spuirean garga cho mòr ri do cheann. Nis, ma thèid mise faisg air a' chamara, thèid iad uabhasach mòr, nach tèid? Ciamar a fhuair am prionnsa seachad air na mathain, ma-thà? Shnìomhaich e sìos taobh na creige far nach b' urrainn dha na mathain a ruighinn, arsa Dadaidh. Ò, arsa Jamie, an robh an each aige cuideachd? Bha, arsa Dadaidh, bha an t-each aige air a dhruim. Ò, bha am prionnsa uabhasach làidir, arsa Dadaidh. Mar sin, arsa Dadaidh, bha am prionnsa seo air leth treun. Agus aon latha thog e air airson bana-phrionnsa bhòidheach a shàbhaladh. Carson nach sàbhaladh a' bhana-phrionnsa am prionnsa? arsa Jamie. Tha Mamaidh ag ràdh gu bheil bana-phrionnsaidhean ann an sgeulachdan gun fheum. Uill, anns an sgeulachd agamsa, 's e am prionnsa an gaisgeach. Tha mise airson gum bi a' bhana-phrionnsa na bana-ghaisgich, thuirt Jamie. Ceart gu leòr, ma-thà, thuirt Dadaidh, carson nach dèan sinn sin? Dh'fhalbh a' bhana-phrionnsa airson... Stad, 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 stad! Tha mi air m' inntinn atharrachadh, tha mi ag iarraidh a' phrionnsa, thuirt Jamie. Ò, dh'fhalbh am prionnsa a-rithist, thuirt Dadaidh, airson a' bhana-phrionnsa a shàbhaladh. Bha a' bhana-phrionnsa na prìosanach ann an tùr dorcha aig oir na coille. Bha i air a cumail an sin le antaidh olc a bha na bana-bhuidseach le droch shùil. Dè cho olc 's a tha i? Cho olc is gum faodadh i do thionndadh gu cloich, thuirt Dadaidh. Air neo slaman milis? dh'fhaighnich Jamie. Chan e, clach. Ach 's dòcha slaman milis uaireannan. Uill, ceart gu leòr, uaireannan, thuirt Dadaidh. Math dha-rìribh, thuirt Jamie. Is caomh leamsa slaman milis. Seall a-nis, rud gruamach a bhios i a' dèanamh ri beathaichean. Bha a' bhana-bhuidseach air a' bhana-phrionnsa a ghlasadh. Carson a rinn i sin? Rinn, airson grèim fhaighinn air a' phrionnsa. Bha gràin mhòr aig a' bhana-bhuidseach air a' phrionnsa, oir bha e air a bhith a' magadh air an aon charaid a bh' aige. Losgann beag bìodach uaine, dìreach mu mheud d' òrdaig, a bha a' fuireach thairte ann an clòc a' bhana-bhuidsich. Agus mar sin, mharcaich am prionnsa fad iomadach mìle gus an do ràinig e tùr, àite iargalta sgràthail air an robh an t-ainm Caisteal, Caisteal Brocail, thuirt Jamie. 'S e, Caisteal Bhrocail. Bha Jamie a' brunntail. Cha toil leam brocail. Ò, 's caomh leamsa brocail. Aig mullach a' chaisteil ghràineil oillteil, bha am prionnsa a' lorg a' bhana-phrionnsa. Ach mus d' fhuair e cothrom a sàbhaladh, dè a-nis a tha dol a thachairt? Rug a' bhana-bhuidseach air! dh'èigh Jamie. Rug a' bhana-bhuidseach air, dh'aontaich Dadaidh. Agus thòisich iad a' sabaid, thuirt Jamie. Agus thòisich iad a' sabaid, thuirt Dadaidh. Oir b' e ninja a bh' anns a' bhana-bhuidseach, arsa Jamie. Oir b' e ninja a bh' anns a' bhana-bhuidseach. 'S e gu dearbh, gu dearbh, dh'aontaich Dadaidh. Thug a' bhana-bhuidseach, a bha dha-rìribh na ninja, ionnsaigh air a' phrionnsa le breab leum mòr uabhasach. Seall sin! Cha chreid mi gum b' urrainn dhòmhsa sin a dhèanamh, abair bana-bhuidseach. Ò, mo chreach! Ach thug e grad leum a-mach às an rathad agus thuit i thairis ballachan a' chaisteil agus, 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 agus dh'ith na mathain i, arsa Dadaidh le uabhas na ghuth. Ò, bhobh, arsa Jamie. Thug Dadaidh sùil air. Dè tha ceàrr, Jamie? dh'fhaighnich e. Tha mise brònach. Bu chaomh leam a' bhana-bhuidseach. 'S e ninja a bh' innte, agus tè aig an robh droch shùil agus losgann. Agus 's e corra a' phrice a th' ann bho thùs airson a bhith a' magadh air a' bhana-bhuidsich. Agus cha d' fhuair i riamh cothrom duine a thionndadh gu slaman milis. Uill, 's dòcha gu bheil thu ceart, thuirt Dadaidh. Dh'ith na mathain a' bhana-bhuidseach, fhreagair e. Uill, 's ann ri sin a bha e coltach co-dhiù. Ach aig a' mhionaid mu dheireadh, bhris a' bhana-phrionnsa, a bha gu dìomhair na mèirleach sheudan ainmeil, air an robh am far-ainm Lizzie Lìogach, glas a' phrìosain, agus ruith i chun a' bhalla, thilg i sìos ròpa greimeachaidh agus ghlac an ròpa a' bhana-bhuidseach, a leig aiste sgiamh mòr sgreataidh. Ach mo chreach, nach ann a thuit an losgann beag bìodach a-mach à clòc na bana-bhuidsich. Ò, thuirt Jamie. Ò, thuirt am prionnsa. Uill, thuirt Dadaidh. Ach fhuair a' bhana-bhuidseach grèim air an losgann, agus shlaod a' bhana-phrionnsa agus am prionnsa i air ais suas. Agus chuidich an t-each, thuirt Jamie. Gu dearbha, chuidich an t-each, thuirt Dadaidh. Còmhla ri chèile, shlaod iad a' bhana-bhuidseach agus an losgann air ais suas gu mullach a' chaisteil agus gu sàbhailteachd. Tha sin dìreach mìorbhaileach. Tha a' bhana-bhuidseach cho taingeil 's gun do shàbhail iad an losgann aice, agus gun do dh'iarr i mathanas airson a' bhana-phrionnsa a chur an grèim. Agus dh'iarr am prionnsa mathanas air a' bhana-bhuidsich airson a bhith a' magadh air an losgann aice. An uair sin, dh'fhalbh am prionnsa agus a' bhana-phrionnsa, a bha gu dìomhair na mèirleach sheudan ainmeil air an robh am far-ainm Lizzie Lìogach, airson an ath dhàn thuras aca. Nuair a thuit dorchadas na h-oidhche, agus a bha na rionnagan a' priobadh anns na reultan os cionn Beinn Thìodram Thòdram, chuir a' bhana-bhuidseach an losgann beag bìodach air ais a-steach am broinn a clòca, far an robh e sàbhailte, blàth agus seasgair. Sgioblaich Dadaidh Jamie fo chaoraich na leapa. Tomhais dè cho blàth 's a tha mi, dh'fhaighnich Jamie, 's a shùilean gus dùnadh leis a' chadal. Tha thu cho blàth, arsa Dadaidh, cho blàth ri dìreach mar gum biodh tu ann am brat craiceann caorach, no a' faighinn cuddle mòr blàth bho do dhadaidh aig a bheil tòrr mòr gaol ort. Dadaidh, thuirt Jamie fo anail. Seadh, thuirt Dadaidh. Dè mu dheidhinn na mathain? Na gabh dragh, thuirt Dadaidh. Gheibh sinn a-mach mun deidhinn a-màireach. Agus leis sin, thug Dadaidh dha pòg, agus dh'fhàg e Jamie na chadal ann am bruadar shìtheil. Seo a-nis, abair thusa sgeulachd air leth. A-nis, a bheil cuimhne agaibh cò na caractaran a bha san sgeulachd sin? Bha am prionnsa, agus a' bhana-bhuidseach, agus am mèirleach, agus na mathain, agus bha losgann ann cuideachd, nach robh? Agus bha each a' phrionnsa a-staigh anns an sgeulachd sin cuideachd. Abair thusa gun robh tòrr mòr a' dol. Uill, sin agaibh e bhuamsa an-diugh airson na sgeulachdan, agus taing mhòr, mhòr airson a bhith còmhla rium. A-nis, tha ainm no dhà nach d' fhuair mi air èigheachd a-mach bhon a seo, is mar sin, nì mi sin an-dràsta. Halò dha Murray, agus halò dha Conall, agus halò cuideachd dha Seumas. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh, ge bith càit a bheil sibh, agus madainn mhath cuideachd dha Ellie, madainn mhath Ellie, agus madainn mhath dha Rory. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu dòigheil. A-nis, tha mi an dòchas gu bheil planaichean mòra agaibhse a' dol a-mach dhan an tìde uabhasach math a tha seo, ach an-dràsta, tha mise a' dol a dhèanamh an òran mu dheireadh a bhios sinn an-còmhnaidh a' dèanamh aig Bookbug. A-nis, ma tha teddy agaibh, cuimhnich dè bhios sibh a' dèanamh. Bidh sibh a' cur Bookbug no teddy air ar n-obair, agus bidh sinn a' seinn còmhla, nach bi? Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tha agamsa a-nis ri falbh, ach ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh sgeulachdan a chluinntinn agus anns a' Bheurla an turas seo, tha Lindy gu bhith an seo an ceann cairteal na h-uarach aig 11:15 airson sgeulachdan a leughadh dhuibhse, agus tha mi an dòchas gum bi sibh ann. A-nis, bidh mise air ais aig 10:30 madainn Dihaoine aig deireadh na seachdain airson Bookbug àbhaisteach, agus tha mi an dòchas gum faic mi ann sibh. Tapadh leibh airson a thighinn còmhla rium an-diugh, agus tìoraidh, tìoraidh a h-uile duine.